Ekwe, good morning ñan aolep. Jeñan ej jutak ippān doon im riiti Ezra 2. Ḷaaro jutak im ippān doon im riit, jen wōnṃaanḷọk wōt im jinoe. Ej ba, elōñ iaan armej ro raar jipọkwe ilo āneen Babilon raar jepḷaak ñan ijoko jikier kajjojo ilo Jerusalem im Juda. Nuknuk ko aer raar pād ilo jipọkwe ilo aelōñ in Babilonia jān iien eo Kiiñ Nebukadnezzar ear bōk er āinwōt ri jipọkwe. Errein raar ri tōl ro aer: Zerubbabel, Jeshua, Nehemiah, Seraiah, Reelaiah, Mordecai, Bilshan, Mispar, Bigvai, Rehum, im Baanah. Eñin laajrak in nuknuk ko an ri Israel im oran ilo kajjojo nuknuk ko raar jepḷaak jān aer kar jipọkwe. Parosh, 2,172. Shephatiah, 372. Arah, 775. Pahath-Moab, ro ineen Jeshua im Joab, 2,818. Elam, 1,254. Zattu, 941. Zakkai, 769. Bani, 642. Bebai, 623. Azgad, 1,222. Adonikam, 666. Bigvai, 2,056. Adin, 954. Ater, āt eo juon Hezekiah, 98. Bezai, 323. Zorah, 112. Hasum, 223. Zophar, 95. Eñin oran armej ro nejin im jibwin ro rekar jokwe ilo jikin kweilọk kein im raar barāinwōt jepḷaak. Bethlehem, 123. Netophah, 56. Anathoth, 128. Azmaveth, 42. Kiriath-jearim, Chephirah, im Beeroth, 743. Ramah im Sheba, 623. Mikmas, 122. Bethel im Ai, 223. Nebo, 52. Magbis, 156. Elam eo juon, 1,254. Harim, 320. Lod, Hadid, im Ono, 725. Jeriko, 345. Senaah, 3,630. Eñin laajrak in nuknuk ko an pris ro raar jepḷaak jān jipọkwe. Jedaiah, ro ineen Jeshua, 972. Immer, 1,052. Pashur, 1,247. Harim, 1,017. Nuknuk ko an ri Livai ro raar jepḷaak jān jipọkwe. Jeshua im Kadmiel, ro ineen Hodavia, 74. Ri kōñajñaj ro ilo tempeḷ, ro ineen Asaph, 1,028. Ri bar ro an tempeḷ, ro ineen Shallum, Ater, Talmon, Akkub, Hatita, im Shobai, 1,039. Nuknuk ko raar jepḷaak jān jipọkwe. O tempeḷ ro raar jepḷaak ñan jipọkwe. Ziha, Hasupha, Tabbaoth, Keroth, Padon, Lebana, Hagaba, Akkub, Shamlai, Hanan, Zethar. Amen. Bakbuk, Hakupha, Harhur, Barkos, Mehida, Harsha, Barkos, Sisera, Tema, Neziah, im Hatipha. Nuknuk ko raar kar laajrak in Solomon, ro raar jepḷaak jān jipọkwe, Sottai, Hassophereth, Peruda, Sela, Darkon, Giddel, Shephatiah, Hattil, Pokereth-hazzebaim, im Ami. Oran aolepen ro ineen ro raar jepḷaak jerbal ilo tempeḷ kab ro karejeran Solomon, ro raar jepḷaak jān jipọkwe. Ej 399. Ekkar ebarāinwōt wōr 652 armej ilo nukun ko an Delaia, Tobia im Nekoda. Ro ar jepḷaak jān jikin kweilọk kein, Tel Mela, Tel Asarsia, Kerub, Addan, im Immer. Ak raar jab maroñ in kaṃool ke er rekar ineen ri-Israel. Er kein nukun ko an pris ro raar jab maroñ ellolo kein kaṃool ke ro jiṃṃaer raar ri-Israel. Habaia, Hakkoz, im Barzillai, ḷeo jiṃṃaan pris ro ilo nukun eo an Barzillai. Ear peḷọk juon kōrā jān nukun eo an Barzillai ilo Gilead. Im ear bōk etan nukun eo an ḷeo jemān lio pāleen. Kōnke raar jab maroñ in kaṃool kar wōn ro jiṃṃaer, innām raar jab bōk er bwe ren pris. Koṃja eo an ri-Ju ro ear roñ er bwe ren jab maroñ ṃōñā ṃōñā ko eṃōj ajeḷọk ñan Anij. Ṃae iien eo ej wōr juon pris eo emaroñ in kōjerbale Urim im Thummim. Oran armej ro otemjej raar jepḷaak jān jipọkwe, 142,360. Eṃṃaan im kōrā ro karijeraer ej 7,337. Eṃṃaan im kōrā ro rekar ri-kōjañjañ 200. Horse ko 736, kithro ṃuḷi ko 245, camel ko 435, donkey ko 6,720. Ke ri-jipọkwe ro raar tōkeakḷọk ilo tempeḷ eo an Irooj ilo Jerusalem, jet iaan ri-tōl ro ilo nukun ko raar leḷọk joortak ko jān aer ṃōṇōṇō kein jipañ raar bar kalōk tempeḷ eo ṇa ioon ijoko jikin ṃokta. Raar leḷọk ñan jerbal ko joñan wōt aer maroñ. 1,700 pound gold, 5,740 pound in silver, im 100 nuknuk ko ñan pris. Pris ro im ri-Livai ro im bar jet iaan armej ro raar jokwe ilo Jerusalem im ilo jikin ko ipeḷaakier, ri-kōjañjañ ro im ri-bar ro an tempeḷ kab ri-jerbal ro an. Raar jokwe ilo jikin kweilọk reddik peḷaakin Jerusalem. Im ri-Israel ro jet raar jokwe ilo jikin kweilọk ko ro jiṃṃaer rekar jokwe ie. Wow, kaṃṃoolol Anij. Amen. Kwe jouj im wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Anij. Irooj, kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool Anij kōn juon jibboñōn eṃṃan kōmij itok iṃaan mejaṃ kōttāik būruōm Anij. Irooj, ṃokta jān am naaj itok im kotak aolepen ta kein rej bōk jikier ilo KC Anij. Irooj, kōm kōṇaan bwe kwōn clear e būruōm kab ḷōmṇak ko am. Jabdewōt ta ko kōm ar deḷọñtok ilo jibboñōn rainin. Anij, kwōn letok ñan kōm fresh anointing Anij ilo kōm Anij. Kakāāl būruōm kab ḷōmṇak ko am, kōṃṃan bwe rainin kōmin eñjake kajoor in aṃ. Irooj, koṃṃool kōn juon rijjilọk in juon raan eṃṃan. Meñe juon weather eo elukkuun ṃōḷo kab juon weather eo ejjab eṃṃan. Ak Anij, kōmij ban bōjrak am itok iṃaan mejaṃ kaṃṃoolol eok im kautiej eok Anij kōn men otemjej Anij Irooj. Irooj, kōmij lewōj utiej kab aiboojoj Anij Irooj. Koṃṃool kōn mour kein am ilo am jab likjab jān kōm Anij. Koṃṃool kōn kōto in kōmij jataiki, kōmij free kake. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn family kein am. Koṃṃool kōn aṃ kōjparok kōm jān jorrāān kab men in kauwōtata Anij. Irooj, kōmij lewōj utiej kab aiboojoj ilo jibboñōn rainin Anij Irooj. Eban bōjrak am itok im kotak eok, eban bōjrak am itok im wūjtak eok Anij Irooj. Kōnke Anij kwōḷap im kwōkabwilōñlōñ Anij, kwōj Kiiñ im kwōj Irooj in men otemjej Anij. Kōmij armej ro aṃ, kōmij itok Anij āinwōt juon family, āinwōt juon eklejia Anij. Kōmij ajel ippān doon Anij Irooj im kwaḷọk eok kwōj Kiiñ, kwōj Irooj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij Irooj kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo mour kein am Anij Irooj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn leadership in Anij eo kōmij pād iuṃwin kōjeraaṃṃan in Anij Irooj. Irooj, koṃṃool kōn rikaki rein am ilo aer katakin kōm im bōji kōm ilo jar Anij Irooj. Eban bōjrak am itok im kwaḷọk eok kwōj Kiiñ, kwōj Irooj Anij Irooj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ provide ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ supply ki kōm Anij Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ kake ñan kōm Anij Irooj. Jibboñōn rainin Anij, kōmij kōttāik būruōm Anij im kautiej eok im kaṃṃoolol eok Anij Irooj kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo mour kein am Anij Irooj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ eo ej itok im katakin kōm, eo ej itok im kakajoor kōm Anij. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo leadership in, Anij. Irooj, kōmij lewōj utiej kab aiboojoj. Koṃṃool kōn naan kein aṃ rekwōjarjar eo eṃōj katakin kōm, kakememej kōm, Anij Irooj. Irooj, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok, Anij. Irooj, koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm, Anij Irooj. O Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok ilo jibboñōn rainin, Anij Irooj. Koṃṃool kōn mour kab ejmour ilo aṃ letok ñan kōm, Anij Irooj. Koṃṃool Irooj, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok, Anij Irooj. Koṃṃool kōn aṃ kake ñan kōm. Koṃṃool kōn aṃ letok kijem kab nemem ilo rainin. Anij, kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, Anij, ilo kajjojo raan. Ilo am rujlọk, Anij, kōmij loe aṃ aiboojoj, Anij Irooj, kōmij loe aṃ jouj wōt ñan kōm, Anij Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn iọkwe in aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ tūriaṃo kōn kōm, Anij Irooj. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan otemjej, Anij, kōmij receive jān raan ñan raan. Kōmij kautiej eok, Anij, kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo mour kein am. Irooj, kōmij lewōj utiej kab aiboojoj, Anij Irooj. Lewōj aolepen rein rej kobatok ilo iien in. Kōm kōṇaan pād aolep men otemjej, Anij, im reiwōj ñan eok, Anij Irooj, im aṃ kōjeraaṃṃan bwe en itok ioom ilo rainin. Aṃ tōl bwe en itok ilo kōm, Anij, ilo rainin. Ilo am naaj itok im jar im kotak aolepen ta kein im rej bōk jikier ilo KC Worldwide, aolepen peḷaakin KC, Anij, kōmij jar bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jibboñōn rainin. Irooj, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn community in. Jouj jenaaj kajjujeḷā peid ñan north kab south im east and west. Ej ba, Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi, inaaj ba ñan eañ bwe en kōtḷọk er im ñan rak bwe ren jab dāpij er. Armej ro door jān jepḷaak tok jān āne ko rūttoḷọk im jān aolepen laḷ. Jouj jenaaj jar kōn aolepen jukjuk in pād in im aolepen kona kein emān. Imaroñ kajjitōk ippān Minister Ratini ñe emaroñ tok im tōl kōj. Kotak aolepen kona kein emān. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jenaaj kajjujeḷā peid ñan north. Irooj, kōmij jar kōn aolepen armej rein ilo north. In Jesus' mighty name, Irooj, aolep family kein, Irooj, im rej jar kōn jeḷā kab lọmọọr, kōmij jar, Irooj, kōn vision, kōmij jar, Irooj, kōn kajjojo family, Irooj, ewōr aṃ plan ñan kajjojo mour, Irooj, aolepen family kein ejjeḷọk men rej kōṃṃane, Irooj, kōmij jar kōn soul kwōnaaj bōktok ñan kingdom eo aṃ, Irooj, kōjerbal kōm, Irooj, ñan am diwōjḷọk ñan north, lewōj aolepen family kein, Irooj, ilo raan in. In Jesus' mighty name, ejjeḷọk men epād ñan eok, tepil, ejjeḷọk aṃ maroñ ioon armej rein. Irooj, kōmij jar kōn kajjojo family kein ilo etan Jisōs. Kōmij kajjujeḷā peim ñan south, Irooj, in Jesus' mighty name. Ejjeḷọk men epād ñan eok, Irooj, kōmij jar kōn family kein ilo south. Irooj Jisōs, bōktok aolep kajjojo family kein, Irooj. Kajjojo im rej jeplōklōk, Irooj, ewōr aṃ plan ñan kajjojo mour. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im kwō pojak in kōṃṃane, Irooj. Kōm naaj lọọl elōñ soul itok ñan kingdom eo aṃ. Irooj, kōmij kajjujeḷā peim ñan east in Jesus' mighty name. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, Irooj Anij. Kōmij jar kōn kajjojo family, Irooj Anij. Mejaḷ ta kein rej lokjak kaki, Irooj Jisōs. Ro rej addict, Irooj Anij, kwōnaaj bōktok er. Ro rej ṃōṇōṇō men ko rej ṃōṇōṇō, Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe aolep men kein rej meo jān lọñier, Irooj, im jān būrueir, Irooj. Mejaḷ armej rein aṃ, kōmij kajjujeḷā peim ñan east in Jesus' mighty name. Kajjojo family kein, Irooj, ilo east kōmij jar kōn kingdom eo aṃ en expand. Kōjerbal kōm, Irooj, bwe kōmin diwōjḷọk, Irooj, ñan aolepen kōṃṃan in iaḷ kein, Irooj. Amen, Irooj, ilo Northwest Arkansas. Barāinwōt kajjojo extension kein, Irooj Anij. Ro raar backslide, kwōnaaj bar kōjepḷaaktok er, Irooj. Kōmij jar kōn kajjojo iien kein, Anij. Letok ñan kōm peran im meḷeḷe, Irooj, ñan tōpar armej rein aṃ, Irooj, ilo kajjojo kona kein, Irooj, barāinwōt ilo kōṃṃan in iaḷ kein, Irooj, ilo jikin wia kein, ilo jikin jerbal kein, Irooj Anij, kōmij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar, Jerbal 2 kab 1 laḷwaj ñan 4. Ej raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷap boñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. 3 ej ba, innām raar lo juon men āinwōt lo ko rourur rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. 4 āliktata ej ba, er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Amen. Hallelujah. Jouj jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo service kein kajjitōk ippān rikaki Enjañ emaroñ itok im tōl kōj. Jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo aolep iien kabuñ kein an KC ilo kajjojo wiik. Nōbar etaṃ Anij Irooj. Aet Irooj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij. Irooj kōmij barāinwōt jar bar juon alen ilo jibboñōn rainin im kajjitōk Irooj Jemān bwe kwōn jouj im lotok kōm. Jetōb Kwōjarjar, ña ij lewōj aolep kajjojo rein im renaaj kobatok ilo iien service kein aṃ Irooj. O ro rej itok kōn bōro ko Irooj Jemān, kwōnaaj bar establish, kwōnaaj bar encourage er, kwōnaaj bar kōṃṃan bar kajoor ilo aer bar jepḷaak Irooj Jemān. Irooj renaaj obrak ilo aer kobatok ilo iien service kein Irooj Jemān. Irooj kōmij jar bwe iien service kein aṃ Irooj Jemān kwōn eṃṃakūt jān jea ñan jea Irooj Jemān. Ña ij lewōj aolep kajjojo wiik Irooj Jemān. O Holy Ghost night Irooj Jemān, koṃṃool Irooj kōn Holy Ghost night. Irooj kōmij jar bwe Jetōb eo aṃ en maroñ in eṃṃakūt Irooj Jemān. Kōmour ro rej aikuj kōmour Irooj Jemān. Irooj Jemān ña ij kaṃṃoolol eok kōn Sunday Irooj Jemān, koṃṃool kōn jibboñ raelep im jota Irooj. O kōmij lewōj aolep iien service kein an kajjojo ministry kein Irooj Jemān. Koṃṃool kōn eṃṃaan im kōrā Irooj Jemān. Koṃṃool kōn young adult im ajri Irooj Jemān. Ajri rein nejim Irooj Jemān. Ilo aer rūttoḷọk Irooj ilo naan eo aṃ kwōnaaj likūt ilo būrueir. O Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj kōmaroñ er bwe ren maroñ in kōṃṃane ta eo kwōj kōṇaan bwe ren kōṃṃane Irooj Jemān. Koṃṃool kōn iien service kein aṃ Irooj Jisōs. O Irooj ij jar kōn barāinwōt iien cell kein kajjojo ilo aolep kajjojo kapijuknen kein Irooj Jemān. Jetōb Kwōjarjar aṃ enaaj eṃṃakūt ilo an ri tōl rein kwaḷọk kōn naan eo aṃ Irooj, kwōnaaj tōl er Irooj Jemān bwe ren maroñ kwaḷọk juon naan eo enaaj wōtlọk jān lọñier im enaaj uññūr būruon kajjojo armej rein ilo kapijuknen kein Irooj Jemān. Kōmij jar kōn kōmour Irooj Jetōb Kwōjarjar. O koṃṃool, koṃṃool kōn ta eo kwōnaaj kōṃṃane im ta eo epojak in kōṃṃane Irooj ilo etan Jisōs. Ña ij aje aolep kajjojo men kein otemjej ilo etan Jisōs, koṃṃool. Matu 6 kab 11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16 kab 4. Im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej ilo kajjojo raan. Armej ro ren diwōj jān eṃ nuknuk ko im aini bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in imaroñ in mālejjoñer im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Jen jar kōn breakthrough ilo finance. Ilo Springdale in ej tōmak kōn 20,000, Maui ej tōmak kōn 2 million, aolep extension kein kajjojo rej tōmak kōn kajjojo amount ko rej pād ilo būruon rikaki rein rej lead, im kajjojo family elōñ amount ko kōjro ej kōṇaan bwe Anij en jipañ kōjro. Amen. Ña ij kajjitōk ippān Minister Alimi ñe emaroñ itok im tōl kōj kotak aolep finance an aolep eklejia barāinwōt family. Nōbar etaṃ Anij. Jisōs, koṃṃool. Irooj Anij kōmij ḷap kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwaar kōjeraaṃṃan. Lutōk aṃ kōjeraaṃṃan āinwōt aṃ kwaḷọk. Kwōj ba ilo naan kein aṃ kwe eo kwaar kōjeraaṃṃan. Irooj kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin mālejjoñ. Ilo aṃ jeraaṃṃan ña ij jar kōn mālōtlōt eo aṃ. Jeḷāḷọkjeṇ eo ej itok jān lañ Anij bwe en kōjebwebwe kōm. Come on, jouj ippān doon. Rally ippān doon, jar kōn finance. Kabuñ būruōm Anij ilo aṃ manage. Ilo aṃ manage finance im jeraaṃṃan kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki Anij. Ij kaṃṃoolol eok Anij bwe elōñ jiroñ im likao ro kwōj raise up er Anij. Kwōj kōṃṃan bwe ren jet armej im waanjoñak ilo leḷọk ko aer Anij. Irooj ña ij kaṃṃoolol eok Anij, Irooj Anij, kōn 2 million in ilo Maui ej tōmak e Anij. Kōmij kōnono ñan north, south, east im west. Kōrōḷọk aolepen finance kein 2 million in. En itok ilo aṃ kōjar būruon ro rej mijak im ro rej pen būrueir. Bwe ren loe ke men in leḷọk kein, men in jeraaṃṃan kein rej receive rej jān eok Anij. Im kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kautiej eok, kōmin pokake naan kein aṃ Anij. Kōṃṃan bwe kōmin armej in pokake eok Anij. Lewōj kar Springdale, Arkansas. 20,000 in ej tōmak kake ilo aolep allōñ. Kwōnaaj kadeḷọñtok ilo am tōpare būruon rein Anij im rej mijak in lewōj. Rein rej faithful wōt, kwōnaaj continue ilo aṃ kōṃṃan bwe ren faithful wōt ilo aer lewōj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe ejjeḷọk bar Anij, ejjeḷọk bar source ijellọkūṃ Anij. Kōmij lo eok ke kwō juon Anij eo eḷap, im Anij eo ekajoor, im Anij eo eṃool, im epen kalliṃur ko aṃ Anij. Im kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kōmij loe ta in kwōj kōṃṃane Anij ilo aṃ lutōktok aṃ jeraaṃṃan ñan kōm. Ña ij jar bwe kwōn kōṃṃan bwe en ḷapḷọk būruon kōṇaan, būruon kōṇaan pokake kien kein am reṃool im rekwōjarjar Anij. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn kajjojo extension kein, kajjojo rikaki rein im kōrā in rikaki rein. Tōmak kein aer rej tōmaki Anij. Kwōj ba ilo naan kein aṃ Anij bwe kōmin kūr ñan eok. Kwe wōt kwōj ri jipañ eo eḷap ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Jetōb Kwōjarjar in aṃ. Kwaar letok bwe en itoitak jān eañ rak im rear bwe en kōketak kōm wōj ilo am ṃōjṇọḷọk ilo tōmak kein am Anij. Ij jar bwe kwōn jipañ kōm Jetōb Kwōjarjar. Kōmij nōbar eok kajjojo finance an kajjojo armej rein aṃ im rej iọkwe eok. Anij kwōj lo būrueir, kwōj lo kōttōpar kein aer Anij jān men eo edik ñan men eo eḷap. Ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj im kōpeḷḷọk window in lañ. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Ewōr raar vision. Jenaaj jar kōn 1,200 im 120,500. Jenaaj jar kōn vision kein ruo. Ilo Jabōn Kōnnaan 29:18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Amen. Jouj jenaaj rally ippān doon im kotak vision kein Anij ear letok būruon rikaki rein. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki Pinañ emaroñ itok im tōl kōj. Kotak aolepen vision kein. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Jar Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Aet Irooj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij Irooj. Koṃṃool kōn vision in Irooj. Nōbar etaṃ Anij. Rikaki rein aṃ Irooj, Doctor Morago im Pastor Colleen. Kōmij jar kōn 12/1/20 Irooj bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en fulfill Irooj. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām Irooj im letok ñan kōm city, kwōnaaj letok ñan kōm state, letok ñan kōm nation Irooj im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in diwōjḷọk im tōpar kajjojo extension kein Irooj. Area kein im kōmij jañin establish ie Irooj, kōmij jar Irooj bwe kwōn jinoin im kōṃṃan bwe en pidodo bwidej Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn ta in kwōj trust e kōm kake Irooj ilo am letok bwe kōmin partner Irooj. Kōmij jar Irooj bwe kwōn letok ñan kōm idea Irooj. Kōṃṃan bwe en wōr rej ba Irooj ña e, kwōn jilkinḷọk eō im family in aō Irooj ilo field in Irooj. Kōmij jar Irooj bwe kwōn kōpeḷḷọk extension Irooj, kōpeḷḷọk kōjām Irooj. Divine appointment im connection ilo jibboñōn rainin Irooj. Family ko am Irooj, ijoko rej pād ie Irooj im ejjeḷọk jikin jar, kōmij kotak er Irooj. Kōmij jar kōn finance Irooj bwe kwōn kōṃṃan bwe en flow through Irooj. Kajjojo ri-tōl rein Irooj kwōn kōṃṃan bwe ren equip Irooj ñan diwōjḷọk Irooj. Ilo aer rej diwōjḷọk im tariṇae Irooj, kōmij jar Irooj bwe kwōn kōmaroñ kajjojo Irooj. Kōṃṃan bwe Irooj ren kajoor Irooj im peran im meḷe Irooj. Ilo aer diwōjḷọk, kōmij jar kōn diwōjḷọk kein Irooj ilo December Irooj. Bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en jet diwōjḷọk ko Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin harvest field in Irooj, kōmin harvest Irooj ilo kajjojo jikin Irooj, kōmij tōmak kake. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn aolepen rikaki rein ilo extension kein Irooj ilo aer eḷḷọke peier Irooj. Im kōṃṃan bwe naan eo aṃ Irooj en maroñ in tōpar neighborhood state kein aer. Kōmij kotak aolepen vision kein Irooj, kōmij jar Irooj kōn 1,200 campus Irooj bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj im kōpeḷḷọk kōjām Irooj. Kōmij jar kōn 120,000 armej Irooj bwe kwōnaaj bōktok er bwe kōmin disciple er ilo kajjojo sanctuary kein an KC Irooj. Kwōnaaj kōṃṃan bwe armej ro rej deḷọñtok renaaj lo wūn eo aṃ ilo mour ko aer. Kōmij jar kōn elōñḷọk volunteer Irooj bwe ilo aer itok im pād ilo service kein ilo iien event kein Irooj, kwōn kōṃṃan bwe ren loe kūr eo aṃ ñan er Irooj. Kōmij jar kōn vision in an ri-Ṃajeḷ Irooj, ilo aer Pastor Dan, Pastor Peter Irooj, ilo aerro kwaḷọk Irooj ilo kajjojo ijekein Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe en encourage ānbwin in Irooj. Irooj. Im ālōñḷọk ren ba Irooj ña Irooj jilkinḷọk eō Irooj ñan state kein Irooj, ñan tōpar armej rein aṃ. Kōmij jar kōn 500 extension bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj im kōpeḷḷọk kōjām Irooj. Kōṃṃan bwe kajjojo armej ren wanlōñtak Irooj jān ijoko rej pād ie. Kajjojo aolep rein Irooj, kūr eo aṃ, un eo aṃ ñan er en jerbal Irooj. Kōmij jar Irooj, kōpeḷḷọk life group ilo kajjojo state Irooj im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in peran Irooj ñan diwōjḷọk Irooj im tōpar naan eo, tōpar armej rein aṃ. Kōmij jar kōn ṃani Irooj, resources Irooj bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kilaaj kein Irooj bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe en ḷapḷọk aṃ meḷeḷe Irooj kōn eklejia in Irooj im kōn naan kein aṃ eḷaptata. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok bwe kwōn jipañ kōm. Kōmij jar Irooj bwe kwōn lewōj aolep rein Irooj im rej pojak in pād ilo front line Irooj ñan diwōjḷọk Irooj bwe kwōn leḷọk ñan er tōmak ilo jibboñōn in rainin. Kōmij jar Irooj bwe kwōn release mijak Irooj im bōkḷọk jān er Irooj. Rein rej pojak in itok im train Irooj, kōmij jar Irooj kōn family kein aer Irooj, kōṃṃan iaḷ Irooj im letok ñan er Irooj confidence ilo būrueer Irooj bar juon alen. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Irooj kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Jouj jen kajjitōk peid im jar kōn Doctor James Marocco, Pastor Colin, aolepen rein nejin kab aolepen staff rein, rein rej tōl ilo kajjojo extension rej jutak likierro. Im barāinwōt jar kōn Pastor Dan im Pastor Pete ilo aerro kōṃṃane jerbal in im lead e kōj ri-Ṃajeḷ. Ñe kajjitōk ippān rikaki Paul ñe emaroñ itok im tōl kōj. Jar kōn rikaki rein ad reḷap. Hallelujah. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie Irooj, kōmij nōbar etaṃ Irooj. Aet Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij. Lewōj er ilo jibboñōn rainin Anij. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok Anij. Ta in kwōj kōṃṃane Anij. Kōn family in Anij Jemān, ajewōj ministry in aerro Irooj. Irooj ij jar bwe kwōnaaj jutak im jutak ioon kalliṃur ko aṃ Anij Jemān. Anij Jemān, ij jar kōn ajri rein nejierro, koṃṃool kōn Pastor Jamie, Pastor John. Koṃṃool kōn Pastor Janelle Anij Jemān. Ajewōj president in am Irooj, Pastor Josh, Pastor Shannon. Ajri rein jibwierro Anij Jemān, ij jar bwe kwōnaaj jepere family in jān aolep kọkkure ko an devil. Aolep men ko Setan Anij Jemān. Ij jar bwe Irooj peiṃ en kōjparok er Anij Jemān. We pray for your archangels to come and war on their behalf, oh God. Irooj koṃṃool kōn staff rein aerro Irooj. Aolepen rein rej jutak likierro. Irooj ij jar bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj renaaj jutak wōt ippem ilo aerro jutak likierro. Anij Jemān, ilo aer wōnṃaanḷọk kōn vision in an eklejia in. Irooj ij jar kōn more, ij jar kōn elōñḷọk, elōñḷọk ro renaaj jutak likierro Anij Jemān. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij jar kōn kemour ilo ānbwin. Ij jar kōn kajoor. Ij jar Anij Jemān bwe kwōnaaj wōror erro im jepere erro jān aolep kọkkure otemjej. Irooj ij ajewōj rikaki rein jinem im jemām. Pastor Johnson im Pastor Billy. Irooj koṃṃool. Ñe kwe epaak ajri ro nejim wōnṃaanḷọk wōt im jar ippier. Irooj koṃṃool. Ij ajewōj ajri rein nejierro Anij Jemān. Ajewōj Yuko im men Irooj. Ajewōj Emiko im men. Ajewōj Patchen im men Anij Jemān. Koṃṃool kōn Kyle im men Irooj. Ajewōj Joey im men. Irooj ij jar kōn family in aerro Anij Jemān bwe kwōnaaj jepere er. Irooj ij jar bwe Irooj jabdewōt kōṇaan ko an būrueer Anij Jemān kwōnaaj leḷọk ñan er. Ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ. Ij jar kōn lutōk ḷapḷap eo an Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ioon family in Anij Jemān. Ij jar kōn staff rein aerro Irooj. Ij jar kōn aolepen rikaki rein rej jutak likierro. Aolepen ritōl rein Anij Jemān. Kajjojo family Irooj. Ij jar Irooj kwōj lo eddo in eṃōj aṃ door ioon aerro Anij Jemān. Irooj ij jar bwe kwōnaaj raise up elōñḷọk ro renaaj jutak likierro. Kōṃṃan bwe Anij Jemān aolep men in kọkkure renaaj toḷọk jān family in. Irooj ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe en pād ioon er, buñleplep ioer Anij Jemān. Kōṃṃan bwe kwōn ḷoojri Anij Jemān bwe en lōñ im lutōkḷọk Anij Jemān kōn jeraaṃṃan eo aṃ im kōn kōjeraaṃṃan eo an Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool kōn family in Anij Jemān. Koṃṃool kōn leadership in. Ij jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Ij jar Anij Jemān kōn kajoor ioon ānbwin. Ij jar kōn kemour. Ij jar Anij Jemān kōn wōrḷọk. Ij jar Irooj bwe kwōnaaj leḷọk ñan er ta kein rej kōṇaan Anij Jemān. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ekwe jouj jen wōnṃaantak jar kōn doon. Aikuj ko ad im aolepen ta kein rej bōk jikier ilo wiik in, ijeḷā ke Ḷaum ej pojak in bōk jikin. Jouj jen bar kotak aolepen ippān kein. Aolepen ta ko jilikjab jāni, jouj jen pād ippān doon im jar. Ippān doon im kotak aolepen ta kein rej bōk jikier Im jar kōn armej ṇe tuanmiiñ kab tuaḷọmọọṇ rein ilo online, koṃṃool kōn aṃ kobatok. Jenaaj jar kōn bar aikuj kein aer. Im kōjwōj aolep lowaan ṃwiin. Ilo 1 Chronicle 16:11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ im kabuñ ñan e iien otemjej. Pilippai 4:19, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj ko an Kraist Jisōs. Amen. Ejja naaj kotak kōjwōj ippān doon jar kōn aolep men in aikuj. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki in jined jān Springdale bwe en itok im jar kōn kōjwōj aolep im aolep men in aikuj kein adwōj. Amen. Nōbar etaṃ Irooj. Irooj koṃṃool kōn aṃ jab likjab Irooj Anij. Ilo jibboñin rainin kōmij itok bwe kōmin lewōj kajjojo family kein Irooj Anij im raar kobatok ilo jibboñin rainin. Rein raar tune in Irooj Anij ilo jibboñin rainin kōmij jar kōn kajjojo aikuj. Aikuj kein am Irooj Anij, Irooj etto ke kwaar reitok im lo būruōm. Etto ke kwaar reitok im lo kōṇaan Irooj Anij, lo aikuj kein am. A jibboñin rainin kōmij itok im kūr ñan eok bwe Anij ejjeḷọk juon kōm naaj koone eḷaññe ejjab kwe Anij. Jibboñin rainin kōmij lewōj kajjojo jān eo edik ñan eo erūtto Irooj Anij. Im ear kobatok ilo jibboñin rainin, ear tune in Irooj Anij ilo jibboñin bwe Anij kwōn kake ñan e jabdewōt aikuj eo ej aikuji ilo jibboñin rainin. Irooj Anij kwōn kake ilo jabdewōt wāween. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij. Rikaki ro aṃ Irooj Anij kōmij kotak er ilo jibboñin rainin, lewōj aikuj kein aerro. Irooj Anij kajjojo family. Irooj ilo jibboñin rainin, Irooj kōttoḷọk aolep jerbal ko me rejjab jān kwe Anij im rej itok bwe ren bōk jikier, kōmij claim e. Irooj Anij ilo jibboñin rainin kōmij claim eok bwe Irooj Anij kwōn pād ippem Irooj Anij, orore kōm, orore armej rein aṃ Irooj Anij, kōttoḷọk jorrāān, kōttoḷọk nañinmej, jabdewōt ta ko me rej itok bwe ren bōk jikier Irooj Anij, kōmij jar bwe kwōn orore kōm jān jorrāān, orore kōm jān nañinmej. Bar juon alen ilo jibboñin rainin kōmij lewōj kajjojo family kein bwe Anij kwōn jipañ er ilo men otemjej Irooj Anij, eḷaptata kake ñan kōm. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan kajjojo ilo jibboñin rainin. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ewe, thank you. Ro ilo online, thank you so much. See you tomorrow morning, 8 o'clock, Arkansas time.